deep diving manoeuvres failed to shake the left-hand gear free. With cameras recording the drama, the pilot then tried bumping down on the runway to see if that would jar the wheels down. No luck. In the end, a lopsided landing on the foam-covered runway was decided on. Maybe. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. With the prospect of fire, the emergency chutes were deployed. The pilot can be seen bailing out of the front window. A dramatic but safe return to Earth. In the United States, Ian Hislop. Aircraft manufacturers have tried to fix that problem by designing the pilot out of the cockpit. This is the first fully automated plane, flown by a computer. Lądowiec, wiatr przyziemny, 104 węzły. Informacyjnie na krótkiej, prostej waszej wyłączymy oświetlenie pasa. Mamy zgodę na lądowanie, dziękuję. Lot 16, zgłoś pas zasięgu wzroku. Zgłosimy pas zasięgu wzroku. Powodzenia. Lot 16, brak podwozia. Lądy. O? ケツのポケットに入ってるの。逆。うわっ！パイロットが降りようとしてる。大丈夫かな。これ飛行機遅れるな。一番前じゃなくて、パイロット席の前の窓だって。けど、なんでさ、シャボ来ない。決まり全部超えちゃう。また爆発になっちゃう。